Cek, sada. Syalom man banta kerina, ras mejuah-juah man banta. Sebelum memulai ibadah kita, mari ras sipuji Tuhan, alu rende kita i bas lagu Kam Kap Tuhanku Rasa Lalap. Kam kap temanku rasa lalap i bas kegeluhenku i doni. La kap lit si deban ningen, bali bagi api bas beripi. I bas kerina kiniseranku pe, i bas kesenangenku ndube. Amin gia mbue-mbue salahku, ras tempat lalap rusur langkahku, tapi pusuh ras tandingku. Lanai ngasup sirang ras Kam, ras Kam. Kuasa man si petalingkenndu si sada, pusuh tandingku labo ngasup adi sirang ras Kam. Minter bagi rudang, rudang alus-alus, taring mendena. Sabap bali mekam. Bagi Kam, bagi Kam kap temanku rasa lalap i bas kegeluhenku i doni. La kap lit si deban ningen, bali bagi Kam i bas pertibi. Enggo kugejapken ate kelengNdu i bas kerina kiniseranku pe, i bas kesenangenku ndube. Amin gia mbue-mbue salahku, ras lepak lalap rusur perlangkahku, tapi pusuh ras Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Adi lit atendu pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu pendeta ntah pe majelis. Momo si pemena, rapat koordinasi Klasis Bekasi Denpasar ilakoken i bas wari Sabtu, 1 Agustus 2026, pukul 9 WIB i Gedung Serbaguna lantai 3, Kantor Klasis Bekasi Denpasar. Runggun Yogyakarta ngikuti lakon enda secara Zoom meeting. I bas minggu enda ilakoken pelantiken panitia PPMB tahun 2026, ilakoken persembahan kolekte ekstra si taruhken ku lebe guna nampati kepanitiaan enda. Erkawiten ras lakon PPMB 2026 enda ipindoken man kerina kategorial segelah la ngaloken pengumpulen dana ntah pe bajar i bas segedang bulan Agustus, erkiteken lakon PPMB 2026 enda perlu dukungen i bas kita kerina. I bas peringatan HUT RI pe-81-ken, ilakoken upacara pengibaren bendera tanggal 17 Agustus 2026 pukul 8 WIB i gereja. Selanjutna, mari ras-ras kita mbereken persembahan bulanen, sue alu surat i bas Tata Gereja GBKP 2025 seh 2035 tentang tata pelayanan bab 15 keuangan GBKP. Pasal 73, sumber keuangan dan harta milik, ayat 2 si erkata, persembahan bagian persepuluhen bulanen seri ras persembahan persepuluhen. Maka man bandu turang ras senina kekelengen kami si ersura-sura nehken persembahan bulanen enda, maka banci tuliskenndu sektor PJJ-ndu sekalak-sekalak. Mari kita mbuat bagin alu meriah ukur bentuk kinitekenta, imanta si setia i bas Tuhan. Rapat BPMR ilakoken i bas wari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 kenca dung kebaktin pagi. Sidang Majelis Runggun ilakoken i bas wari Kamis tanggal 13 Agustus 2026 jam 18 WIB sampai 21 WIB di ruang konsistori. Guna ngelitken adangen PIN Lencana Emeritus i bas tahun 2026 sue ras Surat Edaren Moderamen nomor 86-1/5 Romawi 11/2026 si buena 3.500.000. Runggun kategori B ilakoken kolekte ekstra tiap-tiap minggu si peteluken guna terdungi seh tanggung jawabta i bas runggunta kerna adangen PIN Lencana Emeritus. Erkiteken enggo lit kabit marturia si mbaru maka iban keputusen i bas sidang Majelis Runggun tanggal 16 Juli 2026 bage pe penerbiten SK nomor 012/SK/Se-GBKP Yogyakarta/5 Romawi 11/2026 kerna pencabuten SK Seksi Perminggun Solo nomor 002/SK Se-GBKP Yogyakarta/1/2026, nandangi turang seninanta si tergelar Pertua Andida Beru Milala. Si 13-ken, Kerna musawarah anggota si dirunggun tahun 2026 si lakoken i bas tanggal 29 Maret 2026, i ja secara umum ilaporken kami i bas momo enda, laporen lengkapna banci sinen i bas link Google Sheet si enggo ibagiken kami i bas grup WhatsApp. Bidang kesekretariatan. Bagin inventaris ipindoken maka man kerina kepanitiaan si make inventaris runggun, ruangen, meja ras kursi, alat-alat elektronik, alat-alat musik ras si debanna, maka kenca dung kegiatan acara iulihken ku ingan semula. Si peduaken, ipebedehken kami maka enggo idalanken klarifikasi kerna polemik Le Minerale i ja enggo ilakoken audiensi bage pe klarifikasi nandangi turang seninanta si nungkun kerna enda. Si enda enggo idalanken i bas tanggal 18 Mei 2026. Janah i bas sidang majelis runggun enggo ibahan klarifikasi isina. Pelayan khusus atau majelis la lit ngaloken sen sue ras surat si ikirim PT Tirta Presindo Jaya Area Yogyakarta tanggal 9 Mei 2026. Bidang keuangan. Tim verifikasi enggo ndalanken pelayanan, laporan lengkapna banci sinen i bas link Google Drive. Bidang koinonia, program kerja bidang koinonia erdalan alu mehuli kerna pelayanan koinonia sue bagi program kerja tahun 2025. Program di bidang diakonia, diakonia erdalan alu mehuli bagi si enggo program kerja 2025. Bidang marturia, khusus Pos Pekabaren Injil GBKP Perminggun Solo erdalan bagi program kerja si tahun 2025, tontonta kerna Perminggun Solo enda tambah turah erbuah kerina pelayanan si enggo iban. Ipebedehken kami maka enggo lit detaserta si tergelar Detaser Koni Sara Beru Sukatendel. Enggo lit ketua bidang marturia si tergelar Diaken Sutini Sri Lestari Beru Sebayang. Bagenda me ipebedehken kami hasil musawarah anggota sidi runggun tahun 2026 enda. Ipebetehken kami man bandu senina turang anak kekelengen kami si ersura-sura erlajar ngawan kelas katekisasi, banci daptarkenndu dirindu ku seksi pembinaan warga gereja atau pertua diaken sektor bage pe sekretariatan GBKP Runggun Yogyakarta. Perpulungen jabu-jabu banci sinen i bas lembar momonta si enggo ibagiken, baik PJJ Korinti, PJJ Pilipi, PJJ Galatia. Program kerja Bakti Moria Sukacita Merawat Bumi ilakoken i bas wari Sabtu, 1 Agustus 2026 jam 16 WIB. Diakonia banci sinen i bas lembar momonta, terkhusus diakonia ngapul-ngapuli runggun nandangi turang seninanta kekelengenta Nandai Abigail Tarigan Beru Kaban ilakoken i bas wari Selasa 28 Juli 2026 jam 18 WIB i gereja. I jada nandai kekelengen Biring Abigail enggo ipermuliaken Tuhan i bas wari Jumat 17 Juli 2026 i Semarang. Mari kita rehnehken kata pergegeh dingen pengapul nandangi turang seninanta ras kekelengenta enda. Runggun nehken kata bujur man turang seninanta si enggo nehken persepuluhen ras persembahen pengataken bujur. Bujur emkap tergelar si pertama, keluarga Pertua Emeritus Bapa Neni Sebayang, keluarga Bapa Nandai Blastop Kacaribu, NN Dong, NN Nau, keluarga Bapa Ryuga Sembiring, Diakonia 5.000, Diakonia Runggun PJJ Sektor Pilipi, Geraken 2.000, Moderamen PJJ Sektor Pilipi. Data dengkapna banci sinen i bas momonta. Tuhan si masu-masu kam kerina kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujur. Momo PJJ ras kategorial si debanna banci sinen i bas momota si enggo ibagiken, baik melalui media cetak bage pe i bas grup WhatsAppta masing-masing. Kata pengaruh. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 84 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata, i bas si e gereja Tuhan arus tetap mempelimbarui diri gelah reh ngasupna mempelimbarui kegeluhen doni enda. Mari dage sipesikap pusuh ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ayat 1, 2, ras 3. I bas gelar Dibata Bapa si njayam gereja, I bas gelar AnakNa Yesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalanen gerejaNa. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si ngkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu gelah banci kam jadi guru. Tapi seh asa genduari, perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga nge kam. Heber 5 ayat 12. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 339, bait 1, 2 ras 3. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Berita perbahanen Dibata nandangi gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Mari sipuji ka Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin man banta alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 75, bait 1 ras 3. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemereNa si pelain-lain man banta, gelah reh rembakna, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Mari sirenungken i bas paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage-bage si mehuli man banta, gelah kita jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake geluhta jadi dalan Dibata pekena-kena gerejaNa? Mari ras kita ku bas paksa teneng. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, langa gagah kami makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kekurangenna kami. O Tuhan, alemi min kami. Mari sirenungken mulihi ras kita masuk ku bas paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 394, bait 1 ras 2. Berita pengalemi dosa alu mehamat ipindo kami, ras-ras kita tedis. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu. Janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerna dosa-dosandu." Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo alemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, nomor 391, bait 1 ras 3. Perpulungen alu mehamat banci kam kundul. Gundari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 10 seh 15. Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 10 seh 15 ibacaken kami secara tunggal. Paulus ras temanna i Berea. Kenca wari enggo gelap, perpulungen Tesalonika minter nuruh Paulus ras Silas berkat ku Berea. Kenca seh i Berea, lawes ia ku rumah persembahen kalak Jahudi. Ulin ukur kalak Jahudi si i kuta Berea asangken kalak Jahudi si i kuta Tesalonika. Kalak Jahudi si i kuta Berea mesikel kal megiken kai si ikataken Paulus. Tep-tep wari ipelajarina Pustaka Si Badia, pepayona ntah tuhu kin si ajarken Paulus e. Nterem kalak si i je jadi tek. I bas si e, nterem pe kalak Junani subuk dilaki bage pe diberu-diberu si ihamati kalak. Tapi kenca ibegi kalak Jahudi si ringan i Tesalonika maka i Berea pe enggo iberitaken Paulus Kata Dibata, reh ia ku Berea. Iajuk-ajukna kalak si nterem gelah ngguntari. E maka minter isuruh perpulungen e Paulus lawes ku pelabuhen, Silas ras Timotius tading i Berea. Piga-piga kalak anggota perpulungen e nemani Paulus seh ku Aten, jenari mulihken ia ku Berea alu maba tenah i bas Paulus nari, gelah Silas ras Timotius pedas reh ndahi ia. Si barenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Terpujilah gelar Tuhan. Ope sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, i teruh perkuah atendu, i bas wari enda, Minggu Penjayon, tuhu-tuhu malem ate kami, adi kami rembak ras Kam, Tuhan. KesahNdu si badia ndemi pusuh kami kerina, nerangi pusuh kami, nuriken KataNdu. Ajari kami, Tuhan, kemahenNdu si percayakenNdu wari enda. Kam masu-masu seh ku pusuh kami kerina Kata Dibata. Ikutken kami Kata Dibata, ialoken kami Kata Dibata, peturah kiniteken arah Kata Dibata. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpujilah gelar Tuhan, senina ras turang, kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Mari sialoken Kata Dibata i bas Bilangen 14 ayat 5 seh 10. Iogeken kami secara tunggal. Bilangen 14 ayat 5 seh 10, tapi iogeken kami mulai i bas ayat 1. Bagenda Kata Dibata, "Jungut-jungut bangsa Israel, gedang-gedang berngi, tangis bangsa e perban lesekna atena. Ijunguti kalak e si Musa ras Harun nina, 'Ulin min barenda mate i Mesir, ntah i bas taneh mesawang enda. Engkai maka ibaba Tuhan kami ku negeri e? Nandangi mate me kami i bas peperangen, jenari ndehara kami ras anak-anak kami itaban. Ma ulin kami mulih ku Mesir?'" E maka nina sapih-sapih ia, "Marilah sipilih sekalak pemimpin, jenari mulih kita ku Mesir." Kenca bage, Erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina, ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e, ncaingken uisna perban cedana atena. Jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibahanNa kita ku je. Jenari iberekenNa man bana negeri si mehuli ras si mehumur e. Ola lawan Tuhan, janah ola mbiar man kalak si ringan i bas negeri e. La banci la sukah siakap naluken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si engkawali ia kerina. E maka ola mbiar." Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb. Ibenterina atena alu batu, tapi rempet idah bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan, mbincar i babo Kemah Perjumpan e. Terpujilah gelar Tuhan. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan i bas wari enda. Salam, syalom man bandu si reh wari enda pertama kali ku GBKP Jogja. Angkat tangan. Ui, hampir setengah ya. Ntah ja nari pe kami reh, kam reh, ngataken bujur kita man Tuhan, meriah ukurta, perban enggo banci jumpa kita i bas rumah pertoton wari enda. E gia kam si ndeher Kabanjahe nari angkat tangan. Oh, luar biasa ya. Puji Tuhan. Adi bas Papua nari lit? Oh, belum ya. Iya. Puji Tuhan, i bas wari enda, Kabanjahe, Medan, Jakarta, ntah bas Jawa, ntah pertama kali i jenda kam reh, terpuji gelar Tuhan, salamen kita kiri kanan, kataken damai Kristus. Damai Kristus, selamat datang man bandu, ya, baik kam yang di ruangan VIP di belakang, ya, selamat datang. Mungkin kami tidak lihat angkat tangan, tapi ini semua adalah karena kasih karunia Tuhan. Terpuji gelar Tuhan. Wari enda temanta tetap ukur i bas Tuhan. Ya, mari kita lihat. Boleh kita lihat slide-nya, Kak? Iya. Tetap ukur i bas Tuhan. Adi ngerana kerna tetap ukur, uga kin enda? Strong in Jesus. Bage kin? Kuat di dalam Yesus. Engkai maka harus kita tetap ukur bas Tuhan? Why? Kenapa? Kenapa harus aku tetap hati dengan Tuhan yang nggak nampak itu? Sudah bertahun-tahun aku berdoa, sama saja. Enggo ndekah aku mindo, seri saja seh genduari. Kenapa harus aku tetap hati kepada Dia, kalau jawaban doaku belum sampai saat ini? Bilangan 14 ayat 5 seh 10. Adi ndai sioge, maka i jenda lit jungut-jungut bangsa Israel. Rusur nge kita jungut-jungut? Rusur. Terima kasih untuk keterusterangannya. Ngombakken kerina bas Tuhan, me bage. Bujur, puji Tuhan. Rusur nge kita adi jungut-jungut bahasa Jawa kai enda. Apa diaken nande tama? Jungut-jungut, sungut-sungut, ya, ngedumel, mangkel, ngedumel, ya, ngeranai, beda ras elem-elem, ya. Adi elem-elem, enda kesalahen kalak lanai terobati. Elem-elem itu menyimpan. Dan tiba nanti waktunya jadi bom, umpamana. Itu elem-elem. Beda. Adi jungut-jungut bas babah. Bas babah. Situasi. Meresponkah, reaksikah, kita lihat nanti. Enda uga kin enda. Jungut-jungut bangsa Israel. Kai nge enda jungut-jungutna? Padahal mereka sudah keluar dari Mesir ke Kanaan. Dan tinggal satu langkah lagi. Gedang-gedang berngi tangis bangsa e, perban lesekna atena. Lesek itu artinya kesal, nggak ada lagi harapan. Ngandung, mempertahankan hidup dan mati. Ijunguti kalak e si Musa ras Harun nina, "Ula min barenda mate. Ula min barenda mate i Mesir ntah i bas taneh mesawang. Engkai maka ibaba Tuhan kami ku negeri e?" Bayangkan, adi enggo pulah i bas taneh Mesir jadi perbudaken, tapi tangis ngandung kal ia suari berngi, mbegi sada berita. Kai kin berita e? Engkai maka ibaba Tuhan kami ku negeri e, nandangi mate me kami pe i bas peperangen, jenari ndehara kami ras anak-anak kami itabanna, madin kami mulih ku Mesir. Matilah kami ini nanti berperang. Kenapa mereka takut? Di dalam pasal 13, kejadiannya adalah iutus Musa 12 kalak, 12 kalak guna mengintai kota Kanaan si selangkah nari seh. Sebab isuruh Tuhan, isuruh Tuhan Musa, "To, suruh 12 kalak guna mengintai ke tanah Kanaan." Seh jah ia kerina i bas mengintai ndai, buatina anggur. Cebuni ia. Babana anggur ndai. Berekenna man perpulungen kalak Jahudi enda ndai. Tapi salih ukurna, salih itu berubah hatinya. Ayat 30 pasal 13, ipesinik Kaleb kalak sangana jungut-jungut man Musa, janah nina, "Harus maka siserang ia genduari, janah sikuasai taneh e. Kita cukup megegeh guna ngkuasaisa." Ada dua yang tidak setuju. Kaleb dan Yosua mengatakan bahwa di sana bisa kita lakukan peperangan, yakin. Tapi yang 10 menolak, bahkan memberitakan berita yang salah. Yang 10. Mereka bereaksi, ya, mereka bereaksi mengatakan, "Ah, orangnya tinggi-tinggi besar, kalakna kalak raksasa jah, gedang belin. Adi gedang belin ia, talu kita, tanehna pe la subur," nina. Padahal ndai babana anggur si galang, ntabeh. Engkai maka bage nina? Enda me jadi perbedaan-perbedaan tipe-tipe manusia, ya. Tipe-tipe manusia. Padahal sada langkah nari banci ia masuk ku kuta Kanaan enda. Ayat 5 enda jadi penekanen i bas wari enda seh 10. Kenca bage erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina, ayona seh ku taneh. Perban jungut-jungut kalak ndai, janah ngandung ia, terlebih mari sipilih sekalak pemimpin guna kita nina. Igantikenna atena Musa ras Harun ndai. Adi ibabana kita ku kuta ah, mate me kita perban 10 kalak si mereken berita si tuhu-tuhu berbeda, bereaksi, ya, bereaksi terhadap berita itu, jemaat ataupun bangsa Jahudi si deban gentar. Bayangkan, si erjimpuh ndai Musa, Harun, ras si semangat e Kaleb, Josua, empat kalak melawan begitu banyak orang. Terlebih pe benterina atena Kaleb ras Josua enda. Benterina. Padahal ia labo idahna ku jah. Dia tidak melihat kampung Kanaan itu. Hanya laporan dari 10 orang. Mereka mempercayai, menangis, dan seolah-olah mau runtuh dunia. Tapi dua orang sangat berbeda mindsetnya. Cara rukur enda menjadi catatan penting man banta. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e ncaingken uisna perban cedana atena. Musa ras Harun erjimpuh, megiken uga bangsa Jahudi enda ngatakenca, "Mulih kita ku Mesir, sipilih pemimpin si mbaru. Labo tuhu Musa enda, labo tuhu Harun enda, mulih kita," nina. "Sipilih si mbaru." Benterina ka atena, erjimpuh Musa ndai. Sibayangken kami, Musa ras Harun enda erjimpuh ia, mindo toto man Dibata, janah mindo gelah sabar kam kerina nina man bangsa Israel enda, kalak Jahudi enda. Bage pe Josua ras Kaleb caingkenna bajuna mbegi uga reaksi bangsa e kenca enggo begina i bas 10 kalak nari. Caingkenna, dia mengoyakkan bajunya dan mengatakan, "La bage, la bage." Kai nina, "Man bangsa e negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Sangat baik negeri itu. Tidak seperti yang dikatakan 10 orang itu," tapi tidak diucapkan. Bukan begitu berita yang benar. Ini adalah kebenaran. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibahanNa kita ku je, jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras mehumur. Ola lawan Tuhan. Keren sekali, ya. Keren sekali. Ola lawan Tuhan, nina. Jangan lawan Tuhan itu yang sudah menjanjikan negeri itu pada kita. Pasti ada yang bisa kita lakukan. E maka i jenda, adi siidah rukur kita, i ja nge kita posisinta adi kita jadi kalak Jahudi? Bas jelma si 10, atau si dua, atau bagi Musa, atau bagi Harun? Jadi catatan penting man banta. E maka sekalenda ibaba kami bas dua bagin, ya. Reaksi ras respon. Ya. Mungkin i bas bahasa kedokteran lit, bahasa teologia lit, i bahasa sosiologi masyarakat lit, i jenda irangkum kami piga-piga sumber, maka respon itu adalah memakai akal pikiran, mendengar, maka melakukan. Itu respon. Reaksi secara umum adalah secara refleks, reaktif, refleks. Reaksi yang sering terjadi adalah ketika kita mencoba untuk mempertahankan diri kita. Mungkin bagi reptil ya, ketika kita pegang dia langsung bereaksi. Reaktif ya, reaktif. Bisa juga ketika kita sudah sering melakukan kebenaran, kita reaksinya cepat, tepat, dan benar. E banci. I bas enda uga nge enda respon ras reaksi. Contohna bagi kecoa ya. Misalna bagenda. Lit jenda kecoa. Ih, kita langsung, ih, jijik gitu ya. Itu reaksi kita. Ih, ence sibenterken ka man kalak si deban. Ih, enggo guntar. Tapi adi reh kalak si respon dengan tenang, menenangkan diri, dia akan ambil tisu atau ambil sesuatu, alat menggeserkan dan juga menjauhkan, bahkan mungkin menyemprotkan dengan Baygon. Tidak perlu dipencet karena perutnya juga berbahaya itu ya kalau kecoa. Tidak perlu dipencet pakai tangan, disemprot dengan Baygon atau dijauhkan. Itu respon, memakai akal, memakai tindakan yang berpikir, menyadari. Ini golongan respon. Tapi tampaknya bangsa Israel si mbegi 10 kalak ndai, ia bereaksi, bereaksi saja. Tuhu nge atena, ngandung ia, ngurpas, merawa. Tapi dua kalak si merespon, e me Josua ras Kaleb, ia tenang. I jenda ncidahken maka uga nge enda kita. Bagaimana kita bereaksi, merespon suatu berita? Kalau ada berita besar ataupun persoalan yang sangat besar, apakah kita seperti melihat raksasa, raksasa-raksasa persoalan, atau melihat kemakmuran, kebaikan, sukacita i bas pergumulan persoalan e? Ini menjadi sangat penting bagi kita untuk mengemukakan pendapat, untuk mengemukakan isi hati, untuk menyampaikan dengan benar. Itu adalah merespon. Kekelengen Tuhan, uga cara Paulus untuk merespon dua kuta, Berea ras Tesalonika. Kalak Berea, ia bereaksi merespon lebih besar. Merespon alu megiken kai si ikataken Paulus, kerna kata Dibata, i je ia iulih-ulihina, iogena ka, ibegikenna, ipelajarina. E maka tek ia, ikutkenna Yesus arah kata Dibata si ipeseh Paulus. Tapi kalak Tesalonika, cian atena perban melala kalak ngikutken kata Dibata. Reh ia ku Berea, isontarina atena kuta Berea, gelah ula ngikutken kebenaren si ipeseh Paulus. Setiap zaman, setiap waktu, setiap saat, bahkan setiap era kehidupan kita, akan ada persoalan pergumulan yang selalu datang, menolak, menerima, menolak, menerima. Apakah kita merespon, mendengarkan, jantung di dalam hati kita adalah firman Tuhan? Ini menjadi persoalan. Musa, jantung hatina, pikirenna, labo mempertahanken manusia, tapi mindo gegeh man Tuhan, gelah kai si enggo ikataken Dibata man bana, man bangsa Israel e terjadi. Sioge adi ayat setelahna kenca pasal 14. Dibata pe ngatakenca, 40 wari bangsa e menyelidiki Kanaan, 40 hari mereka menyelidiki Kanaan. Hasilnya adalah yang 10 mengatakan tidak baik, yang dua mengatakan baik. Maka nina Tuhan, 40 hari, satu hari dianggap 1 tahun. Jadi kamu akan mengembara 40 tahun. Kesalahan itu ditanggungkan kepada bangsa Israel ras anak-anakndu si memberontak ndai, nina. Ini cara berpikir di mana pelajaran dan mengedukasi, mendidik kita, mbabai kita rukur. Piga dekah nge kita la tek man Dibata. Paulus ngadapi Berea ras Tesalonika, tapi ipesehna kata Dibata. Ngaku kita i bas Invocatio, Ibrani 5 ayat 12, ikataken kita arusna level pembimbing, tapi level e lenga ngasup kita bagi anak-anak labo nari pembimbing, tapi justru masih lemah dan masih harus makan makanan bubur, nina. I bas Ibrani 5 ayat 12 Invocatio. I bas wari enda mari kekelengen Tuhan, radu ras kita sidahi Tuhan. I bas Minggu Penjayon enda, 85 tahun GBKP enggo njayo. Adi rikutken erbagai-bagai peristiwa, maka penungkunen si mendasar banci denga ke kita mpertahanken kita sebagai GBKP njayo i bas pribadi-pribadinta? Adi tetap ukur i bas Tuhan, i je me kalak si icidahken ia dewasa. Dewasa e njayo, adi berumah tangga enggo njayo, ulanai urusi urusan rumah tangga anakta, ma bage? Kai pe si sungkun, "Gimana permen? Gimana anakku?" Ih, biar kita la bage. Njayo, bereken man bana kinirsadan ras ngasup mbabai rumah tangga. Bage pe wari enda. Petetap ukurta i bas Tuhan, pilihlah wari enda bagi Musa, adi kita enggo Saitun, bagi Musa ras Harun, meter ukur. Amin. Notoken kalak si nguda denga. Mbabai terang, jadi sira, jadi garam, jadi terang. Adi kita Moria Mamre, maka kita banci bagi Paulus nehken berita, berita si meriah, berita si benar, la reaktif cepat, tapi merespon dengan benar. La mudah dimakan oleh berita-berita yang lenga tentu benar. Em tanda dewasa, begiken lebe, metinggel, siksiki lebe, maka tindas. Kekacauan rumah tangga, kekacauan gereja, kekacauan negara, kekacauan dunia ini ketika bereaksi, reaksi yang mempertahankan diri, mempertahankan keinginan diri, dan ketakutan yang tidak terbatas. Mulih wari enda, sibaba pesan Tuhan, Permata bage pe kerina anak-anak sekolah minggu. Bagi reaksi Yosua ras Kaleb, bereken anak-anak, keluarganta ngidah kenyataan hidup di dalam Tuhan. Tuhan ngenca mpegegehi kita. Adi berita-berita genduari, lebih 60.000 orang yang sudah mendaftar di universitas negeri, tapi tidak ikut lagi kuliah. Berita ini mungkin terjadi, mungkin tidak. Mungkin yang 60.000 itu mencari jalannya, tetapi tidak membuat ketakutan. Tidak membuat kita takut dengan keadaan, tetapi percaya bahwa Tuhan membimbing kita. Anakta si tadingken i Jogja kuliah, umpamana kam si mbaru. Tujulah Tuhan. Tuhan e kal gelem. Jaga kebadian diri, jaga pikiran i bas Tuhan. Reh kam ku pelayanan, reh kam ku gereja, gelah ula bene ipan situasi. Jogja ini sangat nyaman, banyak kedai kopi. Boleh, tidak salah kedai kopinya, tapi kenyamanan diri kita tidak tergantung, tidak bereaksi ya, tapi memikirkan, merespon, respon, ukurken lebe, maka dalanken. Enda butuh berkali-kali berjuang untuk sampai Saitun, sampai tua, untuk merespon dengan baik di dalam Tuhan. Ulu gegehta wari enda e me i bas Tuhan. Adi njayo GBKP, teridah perpulungenna njayo i bas teologiana, gerejana njayo i bas danana, perpulungenna njayo i bas dayana. Kerina ergiah-giah ikut i bas pelayanen, naksiken kemulian Tuhan. Khususna pe wari enda kita lit perminggun solo, sidukung bas toto gelah kerina Perpulungenta bas perminggun Solo ergiah-giah. Bage pe wari enda lit pelantiken panitia PPMB i bas Permata nari. Kam si ikut wari enda, ikutlah PPMB, si memang Permata si lenga ikut PPMB, ikut daftarkan diri, kaitkan diri kita dengan rumah Tuhan, enda rumahta kerina. GBKP Jogja, rumahta kerina. Dibata masu-masu, tetap ukur i bas Tuhan, e me jangkar hidup kita genduari nari seh lalap. Jangkar yang membuat kita berlabuh. Berlabuh itu artinya tetap hati di dalam Tuhan yang menguatkan kita. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu. Enggo ipakendu kami nehken katandu. Ajari kami pe kemahen Tuhan, nggeluh i bas katandu, erkiniteken kami, kerina kami erkiniteken bas Tuhan, ergiah-giah ukur kami ngikutken katandu. Kam kap Dibata si enggo nelamatken kami i bas gelar Yesus. Kam kap Dibata, i ja kami nggeluh, i ja kami tading, i ja kami erdahin, Kam kap gegeh kami merespon. Kam kap kekuaten kami merespon keadaan lingkungan, keadaan hati pikiran kami. Tuhan, di dalam kuasa Roh-Mu yang Kudus itu menjadi kekuatan kami merespon semua yang terjadi di dalam diri kami dan di luar diri kami. Kiranya kami boleh bersekutu, bersaksi, dan berdiakonia, tumbuh, berurat, berakar, berbuah iman kami. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Mari siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda. Ninta dage ras-ras alu sikap sempurna sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so kelian, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Terpuji gelar Tuhan, genduari bengket kita ku bas pelantiken untuk panitia PPMB. Pelantiken enda e me job desk i bas Permata nari, janah Permata si ngogeken SK enda, runggun melantik panitia enda, kita jemaat semua mendukung gelah sitandan. Rumahta e me GBKP Jogja, kita saling mengenal satu sama lain dan menyambut kepanitiaan ini dengan sukacita, sehingga terasalah kita satu keluarga, ramah tamah satu dan yang lain. Terpuji gelar Tuhan. Genduari iogeken me SK enda. Surat Keputusan Nomor 001 garis miring SK garis miring BPPR garis miring Yogya garis miring 7 Romawi garis miring 2026, tentang penetapan pengangkatan panitia penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru Permata GBKP Yogyakarta tahun 2026. Menimbang, satu, ciri khas yang sekaligus menjadi keunikan GBKP Runggun Yogyakarta, di mana mayoritas anggota jemaat gereja merupakan pemuda-pemudi yang tergabung dalam wadah kelembagaan gereja yang disebut Permata. Dua, usaha konkret untuk menumbuhkembangkan iman dan bakat dari anggota Permata. Tiga, bahwa berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud pada angka 1 dan 2, perlu menetapkan peningkatan panitia PPMB tahun 2026. Mengingat, satu, pokok-pokok peraturan rumah tangga Permata GBKP pasal 13 ayat 5. Memperhatikan, satu, program kerja Permata GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2026, dua, rapat pengurus lengkap Permata GBKP Runggun Yogyakarta pada tanggal 7 Juni 2026. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat panitia penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru Permata GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2026. Dua, tugas panitia penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru Permata GBKP Runggun Yogyakarta adalah merencanakan, mempersiapkan, dan melaksanakan rangkaian acara penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru Permata GBKP Runggun Yogyakarta. Tiga, di dalam melaksanakan tugasnya, panitia penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru Permata GBKP Runggun Yogyakarta selalu berkomunikasi dan berkoordinasi dengan Badan Pengurus Permata dan Majelis GBKP Runggun Yogyakarta. Empat, melaporkan dan mempertanggungjawabkan rangkaian kegiatan penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru Permata GBKP Runggun Yogyakarta kepada Badan Pengurus Permata dan Majelis GBKP Runggun Yogyakarta paling lambat 1 bulan setelah kegiatan terlaksanakan. Lima, surat keputusan ini berlaku sejak penetapan dan dapat diubah kembali bila di kemudian hari nyata terdapat kekeliruan. Ditetapkan di DIY Yogyakarta pada tanggal 26 Juli 2026. Badan Pengerja Permata GBKP Runggun Yogyakarta, Ketua, Saes Evanda Barus ditandatangani, Sekretaris, Femi Feodora Beru Ginting ditandatangani. Mengetahui Komisi Permata GBKP Runggun Yogyakarta, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta. Tembusan, Arsip GBKP Runggun Yogyakarta dan Komisi Kategorial Permata GBKP Runggun Yogyakarta. Susunan Panitia Penyambutan dan Pembekalan Mahasiswa Baru Permata GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2026. Badan Pengurus Harian, Ketua, Elkana Tisa Ginting, Sekretaris, Ana Calina Beru Ginting Manik, Bendahara 1, Dwi Sela Emeninta Beru Sembiring, Bendahara 2, Elistania Beru Perangin-angin, Divisi Acara, Koordinator Faskal Sinulingga, Anggota, Meitia Datita Ruganina Beru Sebayang, Tara Kesha Abigail Beru Brahmana, Mikaela Valencia Beru Sembiring, Chelsea Karisa Pramastika Malau, Gabriel Zehagata Perangin-angin. Divisi KK Pembimbing, Koordinator, Reina Aginta Ginting, Anggota, Raymond Surbakti, Ceisha Angelica Beru Torong, Mika Valentina Milala, Gebi Sri Melina, Putri Ginta Indrayani Barus, Ekel Atetas Depari, Gabriel Ebenezer Purba. Divisi PDD, Koordinator, Klarin Priscilia Beru Sembiring, Anggota, Priska Natalia Sembiring, Hiskia Pepayosa Kaban, Eikin Pascal Ginting, Feris Sembiring. Divisi Konsumsi, Koordinator, Santa Wenas Putri Barus, Anggota, Nikisha Anabel Beru Singa, Imel Angganeta Beru Karo, Regina Juniarti Beru Ginting. Divisi Dekorasi, Koordinator, Naftalia Beru Ginting, Anggota, Beatrice Lorenza Beru Sinuraya, Jepriska Apriani Beru Sitepu, Stephen Wilson Ginting. Divisi Dana Usaha, Koordinator, Remalia Beru Ginting, Anggota, Cindy Beru Tarigan, Rio Amosta Barus, Anastasia Donita Beru Pinem, Laudri Lamelia Tarigan. Divisi Healthy, Koordinator, Laura Beru Karo, Anggota, Resa Agustina Beru Sembiring, Yunike Brenenita Beru Sinulingga, Natasha Aglariska Barus. Divisi Sigap, Koordinator, Eldi Wahyudi Tarigan, Anggota, Silvani Trinastasia Beru Barus, Olivia Adelina Beru Ginting, Cevin Evandra Tarigan, Brema Ekinta Brahmana, Alvaro Honesta Meliala. Divisi Logistik, Koordinator, Edi Penielta Ginting, Anggota, Semi Jovandika Ginting, Nesa Beningo Tarigan, Okta Glory Immanuel Surbakti. Divisi Transportasi dan Tempat, Koordinator, Sandes Deri Levi Munte, Anggota, Aldo Rapli Bremana Barus, Farel Andalanta Purba, Febrian Diki Kaban. Terpujilah gelar Tuhan i bas wari enda. I bas pelantikan Panitia Penyambutan Pembekalan Mahasiswa Baru, PPMB, Permata GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2026, iendesken dahin enda man bandu, isingetken lebe uga ertina jadi panitia, gelah kam tetap megegeh i bas Tuhan. Ertoto, mindo gegeh ipake Tuhan, e me situasi, keadaan, kesempatan si spesial ipercayaken Tuhan man bandu dahin enda. Adi ipercayaken Tuhan kam ndahiken dahin enda, maka Kata Dibata ope denga kam ngaloken SK pelantiken enda ibereken man bandu kerina. Si pertama, adi sekalak-sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. 1 Timotius 3 ayat 1. Bage pe, si peduaken, ula pelepas ise pe anggap enteng man bandu, erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk bas pengeranandu, lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu. 1 Timotius 4 ayat 12. Si nampati i bas perpulungen pe arus kalak bujur dingen tutus. Man bandu panitia PPMB tahun enda, telu bagin si penting kam me pemimpin e i bas panitia. Alu tugas masing-masing. Si peduaken, jadilah kam usihen, jadi teladan, dahiken dahin e alu sikap sempurna i bas Tuhan ngenca, tapi kam ipake Tuhan. Bage pe, ula lupa, pas kam dahiken dahin enda, ula tadingkenndu kegiatan-kegiatan pelayanan, janah tutuslah ndahikenca. Si peteluken, ula kalak anggap enteng man bandu. Janganlah orang menganggap enteng buat kam, perban kam nguda denga, tapi ertanggung jawab kam i bas ndahiken dahin enda. Tutus i bas ndahiken dahin enda, masa depanndu pe iperhitungken Tuhan. Ibereken Dibata kerina si mehuli, ngaturken waktu, manajemen waktu, baik kuliah bage pe jadi panitia. Iogeken kami gelar-gelar enda: Badan Pengurus Harian, e me Ketua Elkana Tisa Ginting, Sekretaris Ana Kalina Beru Ginting Manik, Bendahara sada Dwi Sela Emeninta Beru Sembiring, Bendahara dua Elis Tania Beru Perangin-angin. Divisi Acara Koordinator Faskal Sinulingga, anggota Metia Datita Ruga Nina Beru Sebayang, Tara Kesia Abigail Beru Brahmana, Michaela Valencia L Beru Sembiring, Kelsia Karisa Primastika Malau, lima Gabriel Z Hagata Perangin-angin. Divisi Kakak Pembimbing, Koordinator Reina Aginta L Ginting, anggota Raymond Surbakti, Cesia Angelica Beru Torong, Mika Valentin Milala, Gebi Sri Melina, Putri Ginta Indrayani Barus, Ekel Ateta S Depari, Gabriel Ebenezer Purba. Divisi PPD, Koordinator Klarin Priscilia Beru Sembiring, anggota Priska Natalia Sembiring, Hiskia Pepayosa Kaban, Ekin Pascal Ginting, Ferry Sembiring. Divisi Konsumsi, Koordinator Santa Wenas Putri Barus, anggota Nikisa Anabel P Beru Gurusinga, Imel Angganeta Beru Karo, Regina Juniarti Beru Ginting. Divisi Dekorasi, Koordinator Naftalia E Beru Ginting, anggota Beatrice Lorenza Beru Sinuraya, Jepriska Apriani Beru Sitepu, Stephen Wilson Ginting. Divisi Dana Usaha, Koordinator Remalia beru Ginting. Anggota, Cindy beru Tarigan, Rio Amos Tabarus, Anastasia Donita beru Pineng, Laudri Lamela Tarigan. Divisi Healthy, Koordinator Laura M beru Karo, anggota Resi Agustina beru Sembiring, Yunike Brena Dita beru Sinulingga, Natasha Aglariska Barus. Divisi Sigap, Koordinator LD Wahyuni Tarigan, anggota Silvani Trianastasia beru Barus, Olivia Adelina beru Ginting, Kevin Evandra Tarigan, Brema Ekinta Brahmana, Alvaro Honesta Meliala. Divisi Logistik, Koordinator Edi Penialta Ginting, anggota Sami Zovanka Ginting, Nesa Benigno Tarigan, Okta Glory Immanuel Surbakti. Divisi Transportasi dan Tempat, Koordinator Sandes Diari Levi Munte, anggota Aldo Rapli Bremana Barus, Farel Andalanata Purba, Febrian Diki Kaban. Ilantik panitia enda i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Selamat melayani, Tuhan masu-masu. Selamat melayani, Tuhan masu-masu, sukses kuliahnya, semangat dan sukacita, selalu bisa manajemen waktu, Tuhan masu-masu. Selamat melayani, selamat melayani, selamat melayani, selamat melayani, Tuhan masu-masu, sukses kuliahnya semuanya, Tuhan memberkati, selalu ikut Tuhan. Kekelengen kerina i bas gelar Yesus Kristus perpulungen Tuhan, si baba i bas toto anak-anakta enda, i bas usia muda spesial menjadi panitia, e sangat penting membagi waktu antara panitia dan kuliah. La lit si la berhasil i bas makeken waktu-waktu ertoto kita, maka anak-anak Permata, orang-orang muda, calon-calon pemimpin masa depan enda banci ngaturken bana. Tidak cepat reaktif, tetapi respon yang baik i bas Tuhan. Mari man bandu si enggo ialokenndu SK enda, ngadap kita ku perpulungen. Enda me kekelengenta kerina, man bandu orang tua si mungkin idahndu wari enda, anak-anakta enda arah YouTube ntah kuta denga kam, mari enda momen sejarah guna jadi pemimpin masa depan. Me si aminken enda? Iya. Totota tiap periode, tiap anak-anak, tiap Permata, tiap orang-orang yang semakin dewasa ini menjadi diberkati perban ibentuk ia, belajar ia jadi pemimpin-pemimpin i bas kepanitiaan enda. Mari kita ertoto kerna ia. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Maka ipakeNdu kerina orang-orang muda enda untuk ngalo-ngalo teman-temanna, agi-agina si mbaru reh ku Jogja enda, gelah agi-agi pe kerina banci ikut i bas kegiatan-kegiatan gereja, ikut dibentuk di dalam proses menjadi orang muda yang dikenan Tuhan, yang dirancang Tuhan, yang sudah ditetapkan untuk menjadi orang-orang berhasil adalah orang-orang yang setia di dalam Tuhan. Reaksi yang diajarkan adalah reaksi yang baik, agar merespon menjadi kesadaran yang baik, tidak cepat terprovokasi, tidak cepat bereaksi terhadap apa pun, tetapi lit jeda waktu rukur, ertoto, menggumuli. Belajar ia kerina, salah sada e me jadi pemimpin panitia. Bas devisi-devisina, kai pe dahikenna e, ertanggung jawab ia, mulia kal kai si enggo idahikenna enda. SK enda tanda toto, tanda tanggung jawab, tanda Dibata ringan i bas ia kerina. SK si ialokenna enda, e me mulia i bas Dibata nari. Maka idahikenna kerina dahin-dahin enda, kai pe idahikenna alu tutus, bujur. Efisiensi waktu, manajemen waktu, ngasup ia belajar Tuhan. Urapi ia kerina alu kuasa Kesah Si Badia, kepentaren, kegigihan, kerina orang-orang muda si ipake Tuhan i bas gereja enda erpalasken Kata Dibata. Tuhan, iendesken kami kepanitian enda i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. IpakeNdu ia i tengah-tengah periode enda, ermulia gelar Tuhan. Kam isembahna, Kam ikutkenna, Kam jadi sukut i bas kegeluhenna, Kam si ngaturken, otoritas Tuhan ngaturken pusuh perukurenna. Terpuji gelarNdu. Enda toto kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Banci kundul lebe man kam kekelengen kami. Banci kundul, dung kari persembahen maka kita begiken persembahen pujian i bas kekelengenta Permata. Genduari sipesikap persembahenta. Kata Dibata palas i bas kita nehken persembahen, Masmur 100 ayat 2, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Terpuji gelar Tuhan i bas wari enda, maka telu persembahenta si ku lebe kari, e me dukungenta man panitia PPMB enda. Man banta kerina, terpujilah gelar Tuhan, mari sidukung alu meriah ukur i bas persembahan ekstra untuk panitia PPMB enda. Sekitar 75 juta isikapken untuk kepanitian enda. Tuhu-tuhu tutus atena. Telu wari idahiken dahin enda, janah idalanken i bas bulan siwah. Tiap tahun kepanitian PPMB ngalo-ngalo kerina Permata si mbaru alu meriah ukur. Ia ndahikenca kerina. E maka sidukung ia, isikapken 75 juta untuk kegiatan enda. E maka ertoto kita tambah rejekinta kerina i bas nehken persembahen untuk kolekte ekstra enda. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Masmur 100 ayat 2. Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 302, janahna pada waktu kita ku depan, bagi semalna arah kawes kami, arah kemuhun kami, kam perbapan masuk kari ku tengah, arah kawes kami, kam pernanden maju ke depan, masuk ku tengah, gelah ratur kerina perdalinenta i bas nehken persembahen enda. Terpuji gelar Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 302, bait 1 ras seterusna. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina nampar kegeluhen, idungi si malu kegeluhen. banta manusia, kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruk ka pe ukurta, alu bage sidah sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Dingen perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu kegulutan. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruk ka pe ukurta, alu bage sidah sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Terpuji gelar Tuhan, genduari mari sibegiken persembahan pujin i bas panitia PPMB nari. Dibata masu-masu panitia i bas ndahiken dahin-dahin enda, gelah arah kepanitian enda banci sigejapken uga keleng ate Tuhan. Mari man bandu panitia, gelah i bas persembahan pujian enda terpujilah gelar Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan. Dibata masu-masu kerina semangat orang muda i bas ndahiken dahin kepanitian PPMB enda. Genduari mari bengket kita ku bas pertoton syafaat, ibereken kesempaten man banta gelah kita ertoto. Totokenlah kai si rusur si dalanken, reaksi kah atau respon? Pilihlah respon mbegiken Kata Dibata, gelah kegeluhenta megegeh i bas ngadapi pergumulen persoalen alu gegeh bas Tuhan nari. Pindolah gegeh merespon si mehuli bas Tuhan. Si persada totonta. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, terpujilah gelarNdu wari enda. I ja enggo aloken kami kataNdu, tetap ukur kami i bas Tuhan. Kam masu-masu persembahen si enggo iendesken kami, masu-masu kegiatan pelayanan khususna PPMB. Kam masu-masu kerina kegiatan-kegiatan pe, baik PA Moria, Mamre, Saitun, ibadah sekolah minggu, bage pe kerina kategorial bas pengurus-pengurus, PJJ, bage pe kerina kegiatan rencana i bas bulan Agustus ke depan kam masu-masu. Ertoto pe kami, kerina si enggo itotoken kami, pribadi lepas pribadi, enggo leben ipasu-pasuNdu. Tuhan, Kam pe masu-masu kerina kekelengen kami si berulang tahun. Tambah umurna, tambah ka rejekina, tambah ka hikmat, tambah ka kerina si mehuli si ngena ate Tuhan. Bage pe ertoto kami man kerina perpulungen si enggo pindah i bas semester enda, radu ras kerina anak-anak Permata si enggo lulus janah ndatken dahin, terpujilah gelarNdu. Permata si ndarami pendahin Kam masu-masu, gelah lulus i bas Jogja nari, i ja pe ia ingetna Tuhan. Tutus atena ersembah man Tuhan. Bage pe kekelengen kami si reh i bas semester enda guna kuliah i bas tahun enda, Kam masu-masu kerina. Tutus atena ersembah man Tuhan. Tantangen si ihadapi la ia mbiar, gegehna bas Tuhan. Lulus tepat waktu, janah dat dahin. Pemindon kami la pernah ilupakenNdu. Ajari kami si keleng-kelengen sada ras si debanna. Ajari kami makeken kataNdu jadi gegeh si mbaru. Adi lit denga lenga dung ukur kami kerna situasi diri kami, Tuhan, KesahNdu si Badia, si masu-masu gelah banci kami pulah i bas persoalen pergumulen tentang diri kami nandangi kalak si deban. Kami tetap erpengendes man bandu, ndalanken kiniulin, meteruk ukur i bas gelarNdu, ndalanken kesabaren i bas Kesah Si Badia, ndalanken kebujuren i bas gelar Yesus Kristus. Simpar pasu-pasuNdu ialoken kami, tek kami kerina perpulungen, baik keluarga, baik orang muda, kerina kebutuhen dana, icukupiNdu kerina, la lit kami kekurangen. Ajari kami setia, ajari kami nehken si mehuli. Tuhan, enda toto kami, syafaat kami. Kekelengen kami si mereken persembahen perpuluhen, pengataken bujur, e pe la lupa itotoken kami tambah kesetian i bas Tuhan. Meriah ukur kami nehken perpuluhen ntah pe persembahen bulanen. Meriah ukur kami i bas kami mendukung pelayanan gereja Tuhan. Simpar pasu-pasuNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak guna natang perdalinen gerejana. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemereNdu raduken ras isi jabu, bage pe perpulungenNdu guna natang perdalanen gerejaNdu. Terpuji gelar Tuhan, mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata. I bas Rende KE 181, bait 1 ras 3. Segedang-gedang geluhku. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, Ia si nemanisa, labo lit kebiarenku, ban mbelin kuasaNa. Alu me kerina musuhku, Ia si kawalisa. Keriahen lit bas aku, Ia si merekenca. Keriahen lit bas aku, Ia si merekenca. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejaNa, janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amen. Amin. Amin. Puji Tuhan, ibadahta enggo banci erdalin dung alu mehuli. Mari ras-ras kita paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Banci kita kundulken tisik sebabken lit denga acaranta. Bagi biasana, emkap lit acara selamat nehken ulang tahun man kekelengenta si berulang tahun i bas tanggal 20 Juli sampai dengan 26 Juli 2026. Man kam si berulang tahun, si hadir i bas paksa enda, banci kam tedis i bas inganndu masing-masing. Ada kita yang ulang tahun? La lit si reh ulang tahun? Si la pe tertulis bas mau-mauta banci kam tedis, gelahna nehken selamat ulang tahun kita. La lit, adi la lit, masuk kita ku perkenalen. Idah kami ndai mbue temuen kami, mari ku lebe kam petandaken dirindu, janari kutata kai tujunndu ku Yogyakarta. Mari, temuen kami ku lebe kam, si pertama kali atau pe si enggo ndekah la beribadah i Jogja. Mari kekelengen kami, si lihat perdateken kiri kananta. Kita tading i Medan. Oh iya, kai kam bibikku? Sembiring. Oh, Sembiring. Ginting. Oh iya. Ya, Joshua, kakak. Ya, Joshua, bibi, selamat hari Minggu, Tuhan berkati. Selamat hari Minggu, kakak. Selamat Minggu, dakku. Bage pe man kam anak kami si masuk mahasiswa baru, banci kam reh ku lebe, gelahna petandaken ka dirindu i lebe enda. Joshua, bibi, selamat hari Minggu. Ya, selamat ya, dakku. Selamat Minggu, dakku. Enggo kita maju sebagian ya. Sedeban banci denga nyusul kam. Kam lebe arah jenda ya, Bang. Ija kutata, kai mergandu, kai tujunndu ku Jogja. Ya, oke. Salam mejuah-juah man banta kerina. Sinihamati kami kam pendeta, runggun gereja ras perpulungen kerina. Terpuji gelar Tuhanta Jesus Kristus. Bage pe meriah ukur kami banci hadir ras kebaktian i Runggun Yogyakarta. Jadi aku, kami kupetandaken lebe, gelarku Surya Dharma Sembiring, enda ndehara beru Tarigan. Cege tujuan si pertama kami naruhken anakta enda, Sepanya Emeraldin, kuliah i jenda. Ia i bas UGM, bas teknik pertanian. Jadi, enda kehadiran kedua setuhuna. Tahun lalu pe kami reh naruhken kakana ku jenda, ia kuliah i bas Jogja. Jadi harapen kami banci kari iterima runggun perpulungen anak kami enda ras banci sosialisasi ras iberekenndu bimbingen-bimbingen selama i bas Yogyakarta enda. Bage, bujur. Bujur man abang kami. Kam lanjut ya, anakku, baru kuliah. Baru pertama kali. Sama kan? Kuliah. Kuliah di Jogja. Tandaken ya, anakku, nama. Anakku. Iya, maksudnya kuliah ija gitu. Kuliah ija kam, anakku. Kuliah di mana gitu? Siapa nama lu, kuliah di mana? Jurusan apa itu? Perkenalkan, gelarku Sefanya Emeraldin Sembiring, kuliah di Universitas Gadjah Mada, Prodi Teknik Pertanian, Fakultas Teknologi Pertanian. Terima kasih. Ya, bujur, melalak kami. Kam nakku? Oh. Bujur. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I jenda petandaken kami man kami. Bapa i tengah jabu gelarna Hadianto Barus. Adi igelari i bas kuta, Bapa Kesia. Aku, Sion Beru Tarigan, igelari i bas kuta pegelarenna Nande Kesia, janah tujuan kami reh ku jenda emkapken menghadiri wisuda anak, janah anak i tengah-tengah jabu telu kalak. Mungkin enda aja perkenalan kami, bujur. Ya, langsung, Abang? Udah. Mahasiswa baru ya, anakku? Ya, mahasiswa baru. Oh, ya. Sama. Kuliah di mana? Jurusan apa? Petandaken, aku Samuel Bernhard Barus, aku me mahasiswa baru i bas Universitas Gadjah Mada, fakultasku eme manajemen. Bujur. Mahasiswa baru kan, anakku? Oh, bapak lebe ya. Bujur, shalom man banta kerina. Kami keluarga, aku gelarku Pertua Andreas Tarigan. Maka Nora beru Siahaan. Kami tading i Belawan. Jadi ku jenda kami menaruhken anak si nomor 2, kebetulan ia banci kuliah i UGM, e me i bas vokasi perbanken. E maka kami erpengarapen man bandu pandita kami ras kerina senina dingen turang kami, bapa nande si lit i bas runggun GBKP Yogyakarta enda, ititipken kami me anak kami enda si Kesia Juni Alita Beru Tarigan, sebab kami kari ndauh nge enda i Medan, e maka erpengarapen kal kami, kam me jenda jadi bapa nandena kerina, e me harapen kami, bujur ras mejuah-juah. Berarti lanjut ya, nak. Nama, di mana kamu kuliah? Jurusan apa? Shalom, perkenalkan namaku Keisha Junata Tarigan, biasanya dipanggil Keisha. Aku kuliah di Universitas Gadjah Mada, Fakultas Sekolah Vokasi, tepatnya di Prodi Perbankan. Bujur. Anak kami, lanjut apa ya? Salam, si hamati kami kam, BPM Runggun ras pe kerina jemaat si kelengen Tuhan, bujur i bas kesempatan si iberekenndu man kami lako petandaken diri. Aku gelarku Gloria Sinuhaji bere-bere Tarigan. Na kemberahen la banci reh beru Perangin-angin. Kami i bas asal runggun GBKP Setiabudi. Enda kami kebaktin bas GBKP Runggun Jogja enda erdadanken anak kekelengen, dat kuliah ia i bas UGM. Gelarna kam ngataken cande. Petandaken, namaku Chris William Kubun Sinuhaji. Aku kuliah i bas Universitas Gadjah Mada, bas Fakultas Hukum. Bujur. Bujur, Tuhan si masu-masu. Ya. Bujur man abang kami, mungkin banci lanjut ya. Bujur, si hamati kami kam pendeta bage pe anggota Runggun Yogyakarta. Gelarku Petrus Ginting, orang rumah, janah anak enda beru Bangun. Kami i GBKP Darussalam, Medan. Kami ku jenda kebetulan naruhken anakta si nguda, si nomor 2, anak dua ngenca, dua dilaki, enda si nguda, gelarna Trudi Yasa Ginting. Kebetulan ndet ia i Universitas Gadjah Mada, jurusan Manajemen Kebijakan Publik, Fakultas Fisipol. Jadi ngarap kami, erkiteken kami pe ndauh i Medan, kam Permata bage pe senina kami, endam orang tua akap kami jenda. Jadi nendu anak kami enda ntah pe permen beberendu sekali dengan kami. Endam bas kami nari, bujur, Tuhan si masu-masu. Mungkin. Shalom, perkenalkan, nama aku Trudiasa Ginting. Asal aku dari Medan, di kiri aku ada keluarga aku. Aku di sini berkuliah di Universitas Gadjah Mada, jurusan Manajemen dan Kebijakan Publik, Fakultas Fisipol. Itu saja, terima kasih. Bujur man anak kami, Bapak ya, lanjut ya. Bujur, bas kesempatan enda. Jadi, kami Kabanjahe nari, aku penggelarenku Bapak Eksaudi Purba, nande tengah-tengah jabu, emkapken beru Perangin-angin enda, janah ia melayani i GBKP Ketaren Kabanjahe. Jadi kami ku Jogja enda erkiteken anak kami si nguda nderbih wisuda i UPN. Jadi endam kuakap perkenalan kami ku GBKP Jogja enda, ntah itambahi enggo? Ya, enggo nina. Bujur. Ya, bujur man abang kami, gundari lanjut, apai kam, kakak kami, Bibi. Iya. Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina. Kami enda sada keluarga, lit kami enem, enda edangku, Monica beru Sinulingga, rebih permen i wisuda i UPN. E me lit arah belakang Ariel Sembiring, cinder kam nakku. Enda me permen si wisuda rebih i UPN, janah enda abangna Aditya Sembiring, ia i Batam. Enda edangku ndai, ia i runggun GBKP Ketaren. Aku anak sintua, gelarku Pertua Emeritus Nande Sepri beru Sembiring. E maka enda bibina, aku i runggun Jalan Katepul. Enda bibina nomor telu, Diaken Emeritus Herniwati beru Sembiring i GBKP Pembangunan Medan. Enda bibi ngudana Diaken Susi Ilawati beru Sembiring, ia i GBKP Runggun Simpang Enem. Jadi beda kami runggunna kerina. Jadi enda me kami perkenalen kami i bas wari enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur man bibi kami, gundari lanjut ya. Abang ya. Shalom, selamat hari Minggu. Kami memperkenalkan diri, rombongan kami empat kalak. Enda permen kami, enda kemberahen, enda anak kami. Jadi, perkenalkan, gelarku Dat Melem Ate. Mejile gelarku, Dat Melem Ate, marga Ginting, bebere Karo Surbakti. Kemberahen Rohati beru Tarigan, bebere Bukit. Asalku Sukadame, Kecamatan Tiga Panah. Di kemberahen enda i Sampun nari. Sampun nari. Kami ku jenda dalam rangka tanggal 22 enda ndai wisuda anak kami si nomor telu enda jelmana, wisuda i muat S2 Fakultas Teknik Elektro UGM. Jadi enggo ia dung, ya, sitotoken ka gelah meter ka lit dahinna. Enda anak nomor telu, anak kami lit, pupus kami lit empat. Si pertama i Papua, i Sorong, je lit kempu sada, ia erdahin bas BPN, Badan Pertanahan, permen kami ndai dokter, erdahin ka Rumah Sakit Umum jah. Si nomor dua, pupus kami diberu, je dua kempu, ia i Pontianak. Ia erdahin bas Kementerian Pertahanan i Kodam, ras kela ndai pe tentara ka ia, dinas i Pontianak. Enda pupus kami si nomor telu, gelarna Regita Fortuna. Jadi sada nari pupus kami si nguda kelas telu SD. Enda me adek anak kami enda, kakakna enggo tamat S2, si nguda ndai kelas telu SD. Jadi enda permen, anak silih, anak turang kemberahen. Jadi kami enda enggo pensiunan, duana enggo Saitun kami, i bas runggun GBKP Palembang. Adi singgah reh kam ku jah, banci kam singgah rumahta, enggo pensiun kami duana, adi aku pensiun bas gayaku pe enggo tehndu, aku militer. Terakhir aku Kolonel Ginting. Enggo keliling-keliling usur, ban jenda kang berenda aku pendidiken i Magelang enda. Adi kemberahen enda ia pensiun bas PLN, manajer PLN di Palembang terakhir. Kami jenda tading i rumah mami, Mama Neni. Perban berenda ras kami Makassar. Nah, kebetulan aku pe ingan kerina si mantan-mantan Makassar nari, kami lit grup kami sampai gundari, gelarna Makom, Makassar Community. Terpencar kerina anggotana se-Indonesia, ketuana kebetulan aku. Jadi, i bas ingan mami enda kami tading, tentu lebih murah me bage mami, guest house rumah Jogja. Jadi enda saja sitik i bas kami nari, apai kam melintas ku Medan, lewat darat, singgah kam i rumahta i Palembang Kenten Sako. Bujur, Tuhan memberkati. Bujur man abang kami, gundari lanjut ya. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Pertandaken, gelarku Marcel Haganta Perangin-angin, bebere Sitepu. Aku arah Pematang Siantar, ras genduari aku kuliah i bas Universitas Negeri Yogyakarta, jurusan Kimia. Bujur. Bujur man anak kami, lanjut ya. Shalom, mejuah-juah man orang tua ras teman kami Permata. Pertandaken, gelarku Karin Beru Ginting, arah Runggun Lingga Julu, Klasis Kabanjahe. Kami i jenda ngelanjutken kuliah i bas Magelang, janah menyempatken diri ndai guna ngikuti ibadah i bas GBKP Jogja. Salam pertandan orang tua ras teman kami Permata, bujur. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, pertandaken gelarku Maya Inka Beru Ginting, aku dari Runggun Kaban, Klasis Kabanjahe. Jenda aku reh guna melanjutken pendidikan i Magelang, ras menyempatkan diri untuk gereja i GBKP Runggun Jogja. Bujur ras mejuah-juah. Ya. Bujur man anak kami, bage pe bujur man kam orang tua kami, temuen kami si sendah bage pe si naruhken anakta kuliah i Jogja, bage pe kam si mengantar ndai ku jenda enggo ka wisuda. Puji Tuhan, pedas anak kami dat pendahin si beken Dibata. Jadi mulih gia kam kari ku kutata i ja sekalak-sekalak gelahna Tuhan tetap si masu-masu, sehat mejuah-juah seh i bas kuta tujun. Bage pe man anak kami, mungkin banci pindondu surat pindahndu nakku i bas gereja awal gelahna banci kam tercatat i GBKP Yogyakarta. Ciberem i bas perjumpanta i bas wari si sendah, Tuhan si masu-masu bagi biasana lit kenang-kenangen i bas kita ibadah i Jogja, ulanenndu, tapi nehenlah enda tandana kasih keleng ateta man kam temuen kami. Alokenndu, siapa enda lang, ha? Kakakku lang, ha? Abang udah? Udah, udah. Oh iya. Ibi. Bujur. Iya. Bujur. Iya. Anakku. Iya. Abang. Ini apa ini? Ini ada ayat-ayat kitab suci, Bang. Ya. Ya. Bujur man anak kami, enggo ras orang tua, enggo banci kam kundul sope lenga, isalami kami kam lebe. Halo, Bi, bentar, Bi. Kami dari panitia PMB mau ngomong bentar, Bi. Shalom untuk orang tua kami dan teman-teman kami Permata semuanya. Di sini kami dari Kategorial Permata, secara khusus dari panitia PMB, mau mengucapkan selamat datang dan selamat bergabung dengan kami di GBKP Runggun Yogyakarta ini. Di sini kami dari Kategorial Permata, keunikan dari GBKP Runggun Yogyakarta itu, seperti yang sudah dijelaskan tadi, bahwasanya setiap tahunnya itu ada PPMB bagi teman-teman kami yang masih baru di GBKP Runggun Yogyakarta ini. Tujuannya apa? Tujuannya itu agar teman-teman kami yang baru bergabung di GBKP Runggun Yogyakarta ini nantinya tidak merasa sendirian di Yogyakarta ini, karena di sini kami dari teman-teman Permata hadir untuk membersamai teman-teman yang masih baru di GBKP Runggun Yogyakarta ini. Harapannya teman-teman semua ini dapat bergabung dengan kami di PPMB ini, yang di mana nantinya akan dilaksanakan di tanggal 4, 5, dan 6 September 2026. Di PPMB nanti juga dari teman-teman kami yang masih baru ini, nanti akan ada bertemu dengan orang-orang tua kita yang ada di Yogyakarta ini dan bertemu dengan teman-teman kita Permata. Jadi, nanti teman-teman kami yang masih baru ini, walaupun jauh dari orang tua, masih ada orang tua kita di sini, jadi kita tidak merasa sendirian di sini. Jadi untuk orang tua kami pun nanti yang bakal pulang ke kampung, kami mengucapkan mejuah-juah kembali, sekiranya ada waktu nanti kita bertemu kembali di GBKP Runggun Yogyakarta ini. Jangan takut untuk meninggalkan teman-teman kami yang masih baru tadi kuliah di Yogyakarta ini dapat bergabung dengan kami, karena nantinya kami akan bersama-sama dengan mereka di sini. Untuk teman-teman yang masih baru nanti bisa mendaftar PPMB di depan, ada meja di depan, teman-teman kami sudah menunggu. Jangan lupa untuk mendaftar PPMB ini, teman-teman. Mungkin itu aja informasi dari kami. Terima kasih. Ya, terima kasih anak kami, Ketua PPMB. Ya, jadi langsung nanti anak kami si mbaru denga masuk kuliah, banci langsung mendaftar ya, anakku, gelahna banci kam ikut kari i bas PPMB. Ciberem i bas perjumpanta i bas wari si sendah, Tuhan si masu-masu. Bujur man banta kerina. Ape si malem enda, seh kerina turang senina. I ja pe kita lawes sirang, lanai tertular. Sekeleng-kelengna jelmana, la lit si metuda ngerana. Lit ka deban dekah lanai jumpa, lanai tena tuturna. E maka lawes kal gia kita, nariken taneh Karo si malem. Ula lupaken GBKP enda, e me man si kepenta. Ula lupaken GBKP enda, amin perdalanta gia mbelang. Labo perkaden-kadenta sirang, nande bapa turang. si malem enda, seh keriahna turang senina. Ku ja pe kita lawes ringan, labo terlupaken. Sakal ngerana jelmana, la lit si metuda ngerana. Lit ka deba ndekah lanai jumpa, lanai kena tundurna. E maka lawes bagia kita, nadingken taneh Karo si malem. Ula lupaken GBKP enda, e me mencikementa. Ula lupaken GBKP enda, amin perdalanta gia belang. Labo perkade-kadenta sirang, nande bapa turang. Ula lupaken GBKP enda,